Dèyaq gø Gvray mòngkà tálv́m wàí mvshǿl kà vgō nø Gvrayí ang kaq kv́m vsvng rì rvdalv́m mv̀nggá gv̀l yà ngà we mvshǿl íe. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 5 tut 21 ciq nvng 24 ciq, 2 Koqkv́m 2 tut 7 ciq kèní 14 ciq taq shø̀ nò we mvshǿl kèní íe. Yehowa Gvrayí nø darì gangshv́ngni kèní vsvng kaq nø angò shøtshú móngdàn taq v́l dvzv́r nø ang ngø̀r dvgùng svng yv́ng dvzv́rlv́m vsvngí gø ang dvgùng vrūng svng shvring shvtaq nø ang dvgùng dvbunglv́m gvcvt paqzí mv̀nggá àv́lshaq vdoqshaq í yà ngì. Yalòng nø Edin kùlwàng kèní gø shá lúnshìe. Vrá Edin kùlwàng vdóngø zømwàng nìnà rì gvzá shvla dø mòngzø̀l dø vl yà ngì. Angmaq shvdaq daq vshvtke we màni màrv́m màrá we gø màvl yv̀ng. Angmaq v́mlv́m aqlv́m nø Gvrayí zíò we shø̀n mvshǿng rì wa v́m yà ngì. Vrá nìnà rì gø vsvng cv́ngzàcè rì gø tiqní nø tiqní za we ziq we nøt dvshà we pà tiqpv̀n gø màvl yv̀ng we svng shá lúnshìe. Angmaq shvngbe nø Gvray Yehowaò pòngbàng ngø̀r dvgùng luqpǿng we vdóngø gvzá vnvp dø mòngzø̀l dø zà shvlacè v́l lún yà ngà we íe. Iwe Gvrayí vsvng kaq shvlá dv̀ngwacè shvngø tnò laq mò nø dv́nkàrì zí yà ngà. V́m mvdaq we, cv́n mvdaq we tvrà dvtú shvngøt yà ngà. Dvrá svng vpǿlv́m cv̀nlv́m Gvray nøt wa dø vyáshì nø cv̀nlv́m rvt Gvrayí dvkv́mkà vzíshaq í yà ngì. Inìgø vsvng kaq gvzv̀m dvløt we angni vhǿm maq nà kvn Gvray kà cv́n dvgømlv́m màdvdvmshaq gvzv̀m dvløt we cáng nvt kà svng lè nø kv́m bǿì nø vsvng dvyø̀ kaq dvt nø shì we bàngzì vdóng taq vmv́ng cø̀mzømlv́m lvpat taq v́l vdu góng vdu yà ngì we íe. Weyv́ng kèní nø vsvng lvpat nø tiqní nø tiqní tiqmvril nø tiqmvril shì nø vmv́nglv́m zølv́m í yà ngì. Gvray mòngkàí chaqdvp dèta nì we svng yv́ng lúnshì shá lúnshìe. Gvrayí vsvng ang lvpat chuq mvril tuq ráì høqshaq vzìng vshit ráì nìgø shvla lòng svng rvcv̄ng mvshàshà shìwvt mvrà wawa wàò vsvng í yv̀ngshà lutshìlv́m nø bvttut màvl yà ngì. Iwe Adam kèní Enok wapè dvciq tuq ráì nìgø shvla tvrà cà nò vsvng màvl yv̀ng. Mvgvm màshvla vsvng rì dvhø̀ kèní Enok wapè nø Yehowa Gvray kaq shvla wa vpǿò nø cà nò we tiq gǿ í yà ngì. Noqshì we kv́m we tvrà taq tǿngtǿng wa cv̀n yà ngà. Gvray nvng 300 nǿng vcv̀n yà ngì, a ngí noq yà ngà. Kv́m we tvrà taq tǿng yà ngì. Ang lvpat svng nø vsvng rìí gø ang svng nø màwv́m kéò nø ang lvpat svng nø bv̀nghǿí yaqkéò dø v́l dvshà yv́ng kèní ang vsvng vbat 365 nǿng tuqaq nìke Gvrayí ang svng mvréò yv́ng kèní shanshér dø shvgaq shaq í dø tiqchá màshíshaq muqlàng móngdàn svng vngvt Gvrayí rvdaò nø vbun we vhǿm yà ngà mòngkà kèní shá lú nìe. Wemvdv̀m mvtaq darì BC 560 nǿng dvgvp taq gø Yuda vsvng rì koqkv́m, Israel vsvng koqkv́m rìí nø Gvray tvrà kèní vyvpshì nø wv́ngzà rìí noqò we cáng pvrà rì svng dvzø mò noqò we vl yà ngì. Wedvgvp Gvray kàrvtutshú mvmé gǿ svng gø shvt yà ngà. Mèpvng nø kàrvtutshú rì mvmé shvt bǿà mèpvng Eliya svng gø shvtlv́m rvt vkwìò nø vtshì we vl yà ngì. Yuda mongwál koqkv́m Ahaziya nø Gvray kaq røtshìlv́m vpǿ svrelv́m tvlē nø Ekron pvrà Baal Zebub svng røtshì rvtnø Gvrayí kàngé yà ngà. Wemèpvng gvzá dvshà we bv̀nghǿ póng dø í we lvpat kèní Gvrayí ang dvzømshú í we kàrvtutshú Eliya kaq svng nø muqlàng kèní svmi gàrì nvng svmi gø̀mràngrì dvtánshì daqì weí Elisha nvng Eliya svng dvka ngò nø Eliya kaq nø nv̀mbø̀ng gàrì nv̀mbø̀ng tvri í muqlàng kaq tv̀m vbun bǿà wae. Dvshà mvhøt we rvgaq yachv̀ng kèní góngsha màshíshaq lutshì yà ngì. 2 Koqkv́m 2 tut 11 ciq nvng 12 ciq taq dvta nò we kà íe. Yalòng døni kàngpè Yesuí rvcv́ng cèrì dvpvt dvgø̀ò we angni angyaq kø̀mgøm ra dvgvp nøngmaq nø ang chø̀m svng nàbun bǿìe. Wervtnø rvcv́ng cèrì gǿ vrv̀m nø nøt mvcø̀n taq gvzá dvgǿshì nø v́l ràe. Angni angyaq nø màshvla weí rvtnø Yesu tuqlv́m angni gø màshvla we angni rìí dvta nò we yùl ráì we kaq svng dvdvm laq rǿ ni nøt mvcø̀n taq vkàngpè Yesu svng vhømlv́m dvgǿshàí wa nø dvshatké we yayv́ng na ròe.